Categoria C, al quinto posto Thomas Caccamo, al quarto posto Fabio Pizzolito, al terzo posto Duan 74. E son contento che ga funsionà la machina. Bene, sono contento. Detto il bronzino. Al secondo posto Giovanni Da Re. Bravo Giovanni! Ecco, poi mi sgridano, boh, che noi guardiamo il passo. E al primo posto Alessio Ceraolo. Bravo! Luca, meteghe su el panoin a Ivan, par stanote. È vero, l'è za umido, adeso che l'è un po' bagnà, l'è un po'...